fór hann ekki á stökki eða? Og ég reyndur að koma Hér gerast hlutinir Greinilega frá léttin Funda þið nóg að gera? Það alltaf nóg að gera hérna Hvernig virkar þetta hjá okkur? Hérna stýrir Óskar útsendingum af öllu því sem framfer á svæðinu Þetta allt það efni sem sendt út á streymið hjá sjónvarpi Símans og verður síðan notað fyrir útsendingar hjá RÚF og þetta upptökur hér af báðum öllum það að segja við erum með gæðingavöllin og svo kynbótavöllin líka og hér eru starfsmenn kukl úti í veðri sama hvaða veðri að mynda og svo sér Óskar að senda þetta út Og einhverjum sjá tölur hvað margir að fylgist með? Nei, við höfum ekki upplýsingar það hérna hjá okkur en ég búin að sjá það svona á Facebook og að svo kíkja þar inn að það greinlega margir bæði í útlöndum og hérna heima sem að sita í góðu yfirleiti og horfa á þetta ekki staðar heim í sófa Og þú ert að segja svona frá því sem að gerast í braut? Já, ég búin að vera að vísa í þulastormum hérna á kynbótabrautinni en núna að vinna bara fréttir fyrir RÚF þannig við ætlum að segja frá í þróttafréttum á kvöldin og svo förum við að vera með útsendingar hérna frá með fimmtudegi þannig að það líf og fjör